Molweni bethuna bantu baseSouth okanye ndithi bantu bantu baseAzania. Inintsi into eMzantsi, asazi noba sibambe eyiphi siyeke eyiphi. UJuly has been a lot. Kuningi, nani niyayazi bantu baseAzania. Kodwa ke masingeneni kwiiNgani zeSithembu season 3. Bethunana, ndifuna ukuqhwabela uMpumelelo izandla. uMpumelelo wenze isithembiso kuAmahle ukuba mna ndiyakuthanda and mna ndiza kulobola. Wathini ke uMpumelelo? Kwakule season iyi-1 ke sandikhange ibe iDregaration. Wathini? Walobola uAmahle uMpumelelo. So ndifuna ukumqhwabela. Uyibonile intombi, wayithanda intombi. Uthi uMpumelelo, iyacelwa intombi ma uyithanda. Uthi uyamthanda, wamthini? Angithi wena uyangithanda, angithi wena uzangilobola. Wamlobola indeed ke mabethunana. Wenza iqiniso uMpumelelo. So no, sizambiza umfana wamaqiniso from now on. Umfana osenzayo isithembiso aphinda athini? Asifezekise. Promise keeper uMpumelelo. So sifuna ukuthi congrats kuni ke Mpumelelo kunye nobani? NoAmahle. Though ilobola negotiations were tough, kodwa congratulations. All in all, congratulations and celebrations kuni nobabini. Bethunana, siyambona ke ngoku uMpumelelo kunye noTirelo noTata Mseleko bene-meeting. Follow up from laa meeting uTata Mseleko wayenayo noTirelo. UTirelo ke evoyisa izikhalazo zakhe ngoMpumelelo. So bakunye bobathathu ke ngoku, I guess, for uba uMpumelelo azochaza elakhe icala uba what was going on, what were happening. Uyatsho ke uMpumelelo that no, it was not 3 months. Uphosa kwakhe isondlo somntwana. It was inyanga according to him. But siyabona uba uTirelo zinintsi izinto angonwabanga ngazo because nakulaa meeting ke okanye follow up meeting sana uNono ebengonwabanga at all. Andazi nomtiritiri noba na sithi because ndikuvile kwi-live yakho uzama ucacisa, but Nono ndifilisha uba uye washiywa ngumsindo. Uyaqonda? Asizukwenza ngathi asikhe sishiywe ke nathi, nasi siyashiywa imisindo. Uphazamile Nono. Andiyazi, ndikuvile uzama uyicacisa le nto ukuba ulalelani la, it was not for uTata Mseleko noMpumelelo. But kuthi it seemed like that nje. It seemed into yobana ingathi ngoku intlonipho yakho for uTata Mseleko kwa itowuni yakho ke, iyeke yonke enye into, kwa itowuni yakho ibinayo indelelo Nono. Ndiyandastenda mhlawumbi ii-emotions zakho nangezinto zelobola obungakhange uzazi. Not that obungafuni uMpumelelo alobole uAmahle, but it was done behind your back. So inoba ii-emotions zakho bezishushu. Uyaqonda? So akhange uzive uba itowuni yakho for uTata Mseleko noko iye yathanda nokuba ne-disrespect. Uyayiqonda? Andiyazi noba ndithi nakuwe noMpumelelo khanikhangele enye i-mediator for ii-disagreements zenu kwi-relationship yenu so that ungazowukhuphela sometimes imisindo kuTata Mseleko because kaloku usengumkhulu kaSinga. So you have to give him i-respect that is due to him. Nawe Tata Mseleko kho usuzifaka ndoda enkulu maan kwezi zinto zabantwana. Because ezinye izinto ngoku sekungenwa nakwiindaba zamadyasi, uMpumelelo angafuni uwasebenzisa ngoku wena funeka umlandukise uba sebenzisa amadyasi. Andazi noba bantwana bakhe babe nomnye umntu ongenguwe okanye enye i-elderly couple engenini, mhlawumbi abantu abazomediyeyitha nje kakuhle
noba zii-professionals, i-relationship coach kanje, uyaqonda? Abazobabonisa indlela but ingabi nguwe because ngoku ikhona maan i-boundary endifilisha uba maan utirela akathethanga kakuhle nawe and ngoku uthetha nawe ingathi uthetha kunye nentanga yakhe. Ikhona into engakhange ibe rayithi kulaa meeting, khange sihlale rayithi because abanye abantu bebembuza uba sekutheni ngoku wena sewudelile utata uMseleko. I was like, hayi bendingathethi naye, bendisithi mabalalele. Andanawe esithi mabalalele i-voice note or what esuka kwabantu bakokwabo. Siyabona ke ngoku from le live into yobana uTitrelo uyacacisa uba yena ebefuna ukutshata noMpumelelo, ebefuna. But abantu abangakhange bafune uakseptha into yelobola ngabazali bakhe. I do because I think abazali bakhe bafuna uTitrelo aqale agqibe esikolweni. And then ke ngoku xa sekegqibile angatshata. Which is good ke, it's good because mhlawumbi bayayazi into yobana umtshato unee-demands zawo and sometimes iyakwazi i-career yakho if mhlawumbi ungena ungekagqibi, iyakwazi uthatha i-back seat. Uyayibona laa nto? Uphele ngoku i-career yakho ibeka kwi-shelf for a long time. Kanti noko xa sowungena ugqibile, ugradyuweyithile, ungaphinde ke ngoku uphinde uqhubekele phambili phaa, but at least ungena unayo noba i-degree eyi-one. Uyayibona laa nto leyo? Uqhubekeke ngee-honours and masters and ne-PhD level if that's where you want to take it, but ungene unento, ungene career-wise une-direction. Uyayibona? Ungangeni ucasa uba heyi awuzazi noba uzoqala ngaphi, kusafuneka uqale ugqibe usalwela into zowugqiba i-degree ngapha, umtshato unee-demands. So I do think that abazali bakaTitrelo, they did right by her. Yeah, benze rayithi kakuhle and kukuthanda maan nomtiritiri even though kwi-live yakho ubusithi hayi shame, intliziyo yakho baye bayifaka kwi-fish oil eshushu ngokuthi hayi. But kukuthanda and ba-wise abazali nina, ba-wise, bebengakulahlekisi tu. And ke ngoku uthando ke ngoku luyakwazi ulinda kaloku nono ne. So uMpumelelo angakulinda ugqibe ugradyuweyithe because I do think that noko inoba so close to i-finish line and then ke ngoku ziqalwe izinto zamalobola and. Uyaqonda ke nono? So ungabi too hard on abazali because they said wait ngoba uthando luyalinda. But ke Mpumelelo hayi ndoda enkulu okanye mfana, noko ke uyakhula ke and also uyabonisa nabanye abafana uba umfana mayethanda intombi uyayenza iplan. A mfana in love wants to lobola, you make a plan mabetunana. Ungumfana awuncediswa yintombi, yeyi noba iplan uyenze kanjani nono, yenza mfana iplan. Uyaqonda? Akho ntombi funeka izilobole apha because ifuna utshata and iserashini. No, mfana himself needs to make a plan. Mfana makaplan. Uyayibona laa nto leyo? Congratulations ke Mpumelelo, nawe amahle. Tiri, ulungise itowuni yakho xa uthetha notata uMseleko phaa okanye nikhangele enye imediyieyitha please nono va, please, so that niprizeve i-relationship yenu nomkhulu kaSinga. NoMpumelelo angakuboni ngathi hayi wena umhloniphe utata xa uthetha uyenyusa itowuni . Uyabona? Nilungise izinto ezininzi ngezaa zinto because ezi meetings, ezi family meetings naxa sowutshatile nono, sometimes they bring more fire than putting out the fire emitshatweni. Serious. Nabantu xa bethetha online you'll hear them saying that, ii-family meetings kulapho izinto zamoshakala khona kakhulu. Uyayibona? So khangelani omnye umntu, i-relationship coach njalo njalo. Yeyi, noba yi-couple enye, abantu abangakho too close nani, niprizeve i-relationship yenu
notata uMtsileko. Uyayibona laa nto nono? Please ke baba, shaphini.